Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kami ucapkan kepada anda semua yang sedang bersiaran di laman Sumber Inspirasi YouTube channel. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pada video kali ini kami sangat teruja untuk berkongsi berkenaan tentang mencintai diri. Tuan-tuan dan sekalian, tentunya sebelum kita pergi lebih jauh tuan-tuan dan sekalian, tentunya kita perlu ingat perkara ni. Kita perlu percaya bahawa yang paling dekat dengan diri kita, pertamanya yang paling dekat dengan diri kita iaitu Allah Subhanahu wa taala. Tentunya Allah Subhanahu wa taala yang Maha mendengar, yang mendengar apa saja bisikan dalam hati kita, apa yang kita lakukan dan sebagainya. Jadi kita tak boleh nafikan tu, memang itulah Allah Subhanahu wa taala lah yang paling dekat dengan diri kita. Cuma topik pada kali ini kita nak bercakap tentang mencintai diri kita, supaya tuan-tuan sekalian, bila kita berdepan dengan masalah, terutamanya sekarang ni kita berdepan dengan masalah pandemik COVID-19 kan. Jadi kita dengan diri kita, tuan-tuan sekalian, ini selesai. Kita dengan diri kita ni tidak ada sesuatu yang kata apa, yang tidak, orang kata apa, sesuatu yang tidak rosak tuan-tuan sekalian, sama ada emosi ke, jiwa ke dan sebagainya. Jadi diri kita ini tentunya terdiri daripada pelbagai kata apa, elemen, macam-macam elemen lah kan, mengikut kepada fahaman anda masing-masing. Tapi tentunya kita perlu mencintai diri kita. Kenapa kita perlu mencintai diri kita? Seperti mana yang saya maklumkan tadi, bahawa kita hidup ni tuan-tuan dan puan sekalian, tentunya akan berdepan dengan masalah, sama ada masalah kecil atau besar. Dan tak kira anda ni kaya, miskin, ataupun anda kecil besar ataupun anda handsome ke tak handsome ke kan, siapa-siapa sajalah, anda cantik ke tak cantik ke tapi yang pentingnya handsome tak handsome, cantik-cantik itu bukanlah satu, orang kata itu adalah subjektif. Bukannya bermakna anda memang tak cantik ataupun anda memang tak handsome, tidak. Tapi benda tu subjektif, mengikut. Cuma saya maklumkan di sini bahawa sesiapa saja, orang yang paling handsome kat dunia ke, orang paling cantik kat dunia ke, orang paling kaya kat dunia ke, semua orang akan berdepan dengan masalah. Jadi pentingnya untuk fahami mencintai diri kita sendiri ni, supaya bila kita berdepan dengan masalah, kita dapat respon dengan betul. Kerana cikgu saya selalu mengingatkan bahawa dia ada satu sifir, event plus respon sama dengan outcome. Event plus respon sama dengan outcome. Event ini dia boleh jadi positif, boleh jadi negatif. Maksudnya situasi di luar itu, yang berlaku di luar daripada diri kita itu, semuanya itu boleh bersifat positif atau negatif, atau natural, atau apa saja. Contoh event yang di luar itu, kejadian di luar, situasi yang di luar itu positif, maka plus dengan respon. Apa respon kita? Kalau respon kita positif, hasil kita, outcome kita tu akan positif. Begitu juga dengan kalau kita punya kita punya event tadi tu natural, plus dengan kita punya respon kita negatif, maka hasilnya, outcome kita tu akan negatif. Jadi yang di bahagian event tu, minta maaf, mungkin saya tersilap sebut tadi, saya sebut event tadi positif. Tak, event tu tak ada positif, event tu natural. Respon kita saja, sama ada positif atau negatif, yang akan menentukan outcome kita, keberhasilan kita. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk kita dapatkan outcome yang bagus ini, perlunya kita ada respon yang bagus, respon yang positif. Untuk kita dapatkan respon yang positif, antara salah satunya adalah kita selesaikan diri kita. Tuan-tuan sekalian, bila kita cakap mencintai diri kita ini, kenapa saya kaitkan dengan respon? Sebab kalau kita tak selesaikan dengan diri kita, maka tentunya kita boleh kata tahap kita mencintai diri kita itu rendah. Bila kita tahap mencintai diri kita itu rendah, maka bila kita berdepan dengan masalah, maka kita sukar untuk handle masalah tersebut. Sebab kita bukan one team, kita tidak satu team dengan diri kita. Tuan-tuan sekalian, nampak macam orang kata apa, macam janggal benda ni, tapi sebenarnya saya nak tanyalah, anda pernah tak bercinta dengan seseorang? Apa yang anda lakukan bila anda bercinta dengan seseorang? Contoh, anda mesti
mengungkapkan kata-kata yang manis, kata-kata cinta, kata-kata yang mengindahkan, kata-kata yang romantik, kata-kata yang kita nak orang tu, pasangan kita tu, okey, ataupun sesiapa saja yang kita cintai tu, dia rasa seronok, rasa suka. Tentunya begitu kan. Kita tak akan gunakan kata-kata yang kesat ke dan sebagainya, sebab tanda kita mencintai dia, kita mengeluarkan kata-kata yang baik. Jadi bukan setakat kita mengeluarkan kata-kata yang baik kepada orang tersebut, kepada orang yang kita cintai, kita mendengar apa luahan dia. Kita menyediakan bantuan jika dia perlu memerlukan bantuan. Jika dia ada masalah, kita tunjukkan solusi, kita bagi tahu pada dia, kita sediakan tenaga, wang, dan masa dan sebagainya untuk dia, kerana kita cintai dia. Tapi tuan-tuan dan puan sekalian, itu untuk orang yang kita cintai. Tapi kalau untuk diri kita, pernah tak kita buat perkara tersebut? Pernah tak kita mendengar apa yang diri kita nak sampaikan? Pernah tak kita menghargai diri kita? Pernah tak kita bercakap perkara-perkara baik terhadap diri kita? Pernah tak kita betul-betul menyelesaikan apa yang diri kita itu sedang hadapi, masalah yang kita ataupun apa yang diri kita itu perlu nak selesaikan? Pernah tak kita dengar ataupun kita abaikan? Jadi tuan-tuan dan sekalian, inilah yang akan menyebabkan masalah itu akan lebih besar, masalah emosi itu akan lebih besar, masalah jiwa itu akan lebih besar, bila mana kita dengan diri kita pun masih lagi tidak selesai. Antaranya kita masih lagi menyimpan dendam, kita masih lagi menyimpan trauma-trauma yang lama. Benda-benda ni antara perkara-perkara yang akan menyebabkan kita sukar untuk mencintai diri kita. Trauma-trauma yang lama, dendam, apa saja yang membuatkan kita rasa tak selesa, emosi kita rasa tak best. Jadi dia punya key point dia adalah emosi. Apa emosi anda? Apa emosi anda hari ini? Cuba tanya diri anda. Jika ada something yang tak selesai, jadi cakaplah dengan diri anda. Tanya diri anda. Tuan-tuan sekalian, tapi jangan kita lupakan apa yang saya maklumkan yang pertama tadi, bahawa kita ada Tuhan, kita ada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya kita perlu meminta, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita dengan diri kita itu pun satu part juga yang perlu kita selesaikan, supaya emosi-emosi kita yang lama-lama yang tersimpan, fikiran-fikiran bukan-bukan kita yang masih lagi tersimpan itu dapat kita selesaikan dengan kita appreciate diri kita, kita cintai diri kita, kita hargai diri kita. Kita bercakap perkara-perkara yang baik terhadap diri kita, bagi self-talk yang baik kepada diri kita. Jadi dengan itu, insya-Allah bila kita dapat meningkatkan tahap kecintaan diri kita, bukan mencintai diri kita tu yang terkait dengan nafsu. Contoh nafsu makan ke, nafsu bukan kan, nafsu maksiat dan sebagainya, bukan itu yang perlu kita penuhi. Tetapi mencintai diri kita ini yang membawa kita masih lagi ke arah jalan yang benar, menuju syariat Allah Subhanahu Wa Taala, menuju syariat Islam. Tapi dalam masa sama dapat meningkatkan mutu kualiti kehidupan kita daripada sudut ekonomi, emosi dan sebagainya. Jadi perlu faham konsep mencintai diri kita itu, supaya kita tidak terkeluarlah daripada landasan yang sepatutnya. Jadi saya rasa perkongsian ini memerlukan masa yang sangat panjang, tapi saya suka untuk berkongsi dalam kadar yang begini je, 8 ke 10 minit, supaya kita dapat ambil point tu walaupun sedikit tetapi dia kekal. Jadi saya harap agar anda semua yang mendengar dapat ambil manfaat sedikit, insya-Allah. Dan jika anda ada rasa mungkin tak faham dan sebagainya, boleh nyatakan di ruangan komen. Okey, insya-Allah tim kita akan cuba untuk bantu anda, insya-Allah. Jadi saya rasa sekadar itu saja perkongsian pada kali ini. Okey, mencintai diri kita. Banyak lagi saya nak bercakap sebenarnya tentang mencintai diri kita, tapi saya cakap tentang tu dulu supaya anda semua dapat ambil point, walaupun sikit, tapi insya-Allah semoga ia berkekalan. Pentingnya supaya bila kita mencintai diri kita ini, bila kita respon terhadap masalah yang di luar, okey, itu kita dapat respon dengan baik. Itu matlamatnya, insya-Allah. Jadi kita jumpa lagi pada video akan datang. Kami doakan agar anda bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.